Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ немӕ кӕй улӕфут, уый тыххӕй. Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Ӕвӕдза, цас сӕрыстырдзинад ӕмӕ кад ис ацы дзырдты. Сӕрыстырдзинады фӕрцы дывӕр кодта, знаджы ныхмӕ фӕндвидардзинад ӕмӕ стыр фидардзинад чи равдыста, Фыдыбӕстӕйы уыцы хъахъхъӕнджыты ныфс. Уыцы сӕрыстырдзинады фӕрцы дывӕр нӕ, фӕлӕ ӕртывӕр кодта ӕмӕ абон дӕр кӕны сӕ тых спорты алы ӕмӕ алы хуызты Ирыстоны чемпионтӕн. Абон нӕм студимӕ фӕуазӕг уыдзӕн ӕцӕг кады аккаг чи у, уыцы ӕмбӕстаг, дунейы фондз хатты чемпион. Мӕнмӕ гӕсгӕ, канд телекӕсджытӕ нӕ, фӕлӕ йӕм нӕ исӕн къорд дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цалынмӕ нӕ спортсмен фӕндагыл ис, уӕдмӕ бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Уӕ бонтӕ хорз, хорз адӕм! Абон та ажурджыстӕм Полин Горькая. Алкӕмӕн дӕр хъуыстгонд у, кӕд ын алчи йӕ кӕрдӕг нӕ зоны, уӕддӕр ӕй алчи дӕр зоны, ме фехъуыста. Зайы фӕндаггӕрӕтты, быдырты зайы, нымад у сорнякыл. Ашы кӕрдӕг мах куы тонӕм, уыйас хъуамӕ саразӕм мӕ фӕндагмӕ ввахс тынд ашы кӕрдӕг ма хъуамӕ сӕуа. Фӕлӕ дӕсмӕ ссӕдз метр мидӕгдӕр фӕндӕгтӕ хъуамӕ тынд сӕуа. Уый тыххӕй мосы кӕрдӕг нымад у ядовитый кӕрдӕгыл, мӕ сӕмӕй йӕхӕдӕг сывзӕрзинӕдтӕ айсы йӕхимӕ споглашаться кӕны. Уыдон мах ма банозӕм. Фӕлӕ дарддӕр фӕндагӕй дарддӕр тонӕм, цӕмӕй йӕ мах сыгъдӕгӕй банозӕм. Цӕмӕн ӕй хонынц Полин Горькая? Полин тынг маст кӕрдӕг у. Мӕджы хӕрзцъус хъӕуын байдал, приблизительно мӕнӕ хайас, цӕмӕй йӕ заваривать кӕнӕм чашкӕйы мидӕг. Ашы кӕрдӕг кӕд маст у мӕ хъӕстӕ кӕрдӕгыл нымад у, уӕддӕр йӕ тыхи ӕусы хъӕстӕзинады, ӕусы масты мидӕг. Цыдӕриддӕр научный исследованиетӕ сӕуе. Уышы ран ашы пъалин ӕрцахсти нӕччӕгӕ фыццаг бынат. Уый тыххӕй мӕ зӕххыл тынг сарӕх ис мӕнӕ онкологические заболевания иуылдӕр цӕуынӕм, грипп арӕхдӕр сси. Мӕ цыдӕриддӕг исследованиетӕ ашы пъалиныл уозынц, уыдонӕй уынын кӕнынц. Ис зонӕм афтӕ, раковая клетка хай сывзӕрын байдауы адӕймагӕн йӕ организмы мидӕг. Уышы раковая клетка рӕзы кислородӕй. Уышы кислород ис раковая клеткӕйӕн астӕу ис ӕушы кислород. Мӕ уышы кислородӕй рӕзы уышы клетка. Именно уышы клеткӕйы астӕу кислород ис. Хӕуыйы ӕрмӕстдӕр аныхъхъуыры ашы кӕрдӕг. Мӕ уышы кислород куы аныхъхъуырын байда, уӕд клетка нал рӕзы. Мӕ уышы клетка куыннӕуал рӕза, мӕм кислород куы нал са, уӕд ма метастазтӕ дӕр куыд хъуамӕ радта? Нал ратдзӕни метастазтӕ. Уый тыххӕй ашы пъалин фӕмидӕг вӕййын байдауы, йӕ тӕккӕ зӕрдӕйы афтӕ схонӕм, мӕ фӕхус кӕны. Мӕ уӕд метастазтӕн дӕр хӕринаг нал вӕййын байдау, мӕ уыдон дӕр организмы нал парахат кӕнынц. Уый тыххӕй ашы кӕрдӕгӕй хъӕуы нӕмӕнгӕй нуазын, уый уал мах загътам онкологияйы тыххӕй. Иннӕрдыгӕй та организмы мӕн афтӕ фӕжурын байдам, тъӕнгты фӕзынын байдауынц аскъаридатӕ, сальмонеллезтӕ, тынг бирӕ ахӕмтӕ. Мӕ уыдон организмы тынг джиз дарынц, мӕ сӕм мах чи зоны нӕ хъус нӕ дарӕм, мӕ сӕ нымайгӕ дӕр ницӕуыл кӕнӕм, фӕлӕ уыдон организмы мидӕг куыдз бирӕ вӕййын байдауынц. Уӕд махӕн нӕ тых дӕр фӕцъус дӕр вӕййын байдауы, уӕд нӕ бон кусын дӕр нал у, уӕд нӕ хъуыды дӕр сӕфы. Уӕд адӕймагӕн йӕ гуыбын дӕр дзӕбӕх нал кусы, уым дын дезрение дӕр фехалы. Тынг бирӕ чидӕртӕй уынын байдауд передачатӕ сасдзысты, Ашы аскъаридатӕ мӕ алкуран дӕр бырынч, тъӕнгтӕ сты, игӕртӕ сты, зӕрдӕтӕ сты. Просто то вӕйын байдауын чудор разнитӕ. Мӕ йӕ хормагӕй куы нуазӕм ашы пъалин, уӕд ӕппӕт уыдӕтты иу дӕр куынӕг кӕны. Сыгъдӕг нӕ кӕны уышы паразиттӕй, уышы гельминттӕй. Мӕ организм ныссыгъдӕг вӕййы. Мӕ сыгъдӕг организмы та алыхатт дӕр нӕниздзинад фылдӕр ис ахӕм низ дӕр, истощение организма. Мӕнӕн уӕд та ис ахӕм адӕмтӕ, кӕсытӕн сӕ аппетит фесӕфын байдайы, ирис дӕр низмӕ гӕсгӕ. Или просто афтӕ рауайы мӕ кӕйдӕрты хӕринаг нӕ хъӕуы, нӕ сӕ фӕфӕнды хӕрын. Мӕн уӕд усы настойка пъалини раттын байдам по каплям, мӕ аппетит фӕстӕмӕ восстановиться кӕны, мӕ хӕры нормальный адӕм, адӕймаг боны мидӕг шалхатты хӕра уалхатты. Тынг дзӕбӕх у пъалин, мӕнӕ псориазтӕн, экзематӕн, уыдон та иудӕр сты кожный заболеванитӕ. Мӕджы аразӕм иу ваннатӕ, мӕ сӕ принимать кӕнӕм афтӕмӕй. Тынг дзӕбӕх у адӕймагӕн йӕ сӕрыхъуынтӕ куы ивзиой, уымӕн дӕр, фӕлӕ Пъалин ядовитый кӕрдӕг кӕй у хъӕстӕ кӕрдӕг, уый тыххӕй йӕм хъомӕм тынг осторожней, уӕлдайдӕр аллергический адӕм чи сты, уыдон. Мӕн кӕмӕндӕр же аллергия куы уа, уӕд та йӕ уӕд та йӕ хъомӕ ныууазӕм, ӕдджын ма хъомӕ пайда кӕнӕм, кӕннод дӕр та йын йӕ дозатӕ тынг фӕцъус кӕнӕм. Ӕндӕрхуызон фӕндаг ӕм ссарӕм, куыд спайда кӕнӕм уымӕй. Ахӕм хорз кӕрдӕг у ашы кӕрдӕг. Ерынӕй фенын фенджыстӕм кӕйоссы комӕры порӕм. Вот приблизительно мӕнӕ хауийос. Ныппорджыстӕм, ӕркодтам ыл фысгӕдон. Бауагътам ӕй. Ис бирӕтӕн давлениетӕ. Мӕ сыфӕнды дӕр куы нозын байдон, уӕддӕр сын нӕ хауын байдон. Усы пъалин куы банозын байдон, уӕд сӕ ныссыгъдӕг кӕны усы туг, усы слагтӕ иуылдӕр ӕрсыгъдӕг кӕнын байдон. Мӕ сӕ давлениетӕ снормализоваться кӕнын байдон. Вот мӕнӕм уыйас тыхтӕм ис ошы кӕрдӕгмӕ. Мӕ пайда кӕнӕм, мӕнӕ нӕм цыдӕриддӕр дзӕбӕх кӕрдӕджытӕ зайы, уыдонӕй иуылдӕр семӕ зонгӕ кӕнӕм. Куыд зайынц, сӕ хуызӕн у, сахуырӕй кӕнӕм уыцы кӕрдӕгы, мӕ сӕ тонӕм иуылдӕр мӕ сӕ нозӕм. Сӕмӕ нӕ хъӕумӕ ӕлхӕнгӕ кӕрдӕджытӕ нозӕм, кӕд мӕ нӕхи молсы дӕр зайын. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрды райдайӕны куыд баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг армӕй хӕсты дунейы фондз хатты чемпион, уӕздан ӕмӕ ӕгъдауджын, амондагур лӕппу Гасситы Сослан. Алы боны гас нӕм цу, Сослан. Сослан стыр ӕнтыст, бӕрзонд спорты хорзӕхтӕ, уыцы стыр ӕнтысты ӕгӕрон цины ӕнкъарӕнтӕ, сӕрыстырдзинад, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн кад ӕмӕ цӕвиттоны аккаг. Уӕддӕр чемпионӕн хӕцы уӕлдӕр ранымад хорзӕхтӕй ӕппӕты сӕйрагдӕр цы у? Фыццагдӕр ӕддӕмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр кӕй кӕсынц, уыдонӕн дӕр адӕймаг хорздзинад кӕй ӕвдисы. Уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр иу сывӕллон куы ӕрбацӕуы спортмӕ ӕмӕ хорз фӕндагыл къахыл куы слӕууы, уый дӕр мӕнӕн уже бирӕ лӕзурӕг у. Фыццагдӕр Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕгас Ирыстон дӕ фӕдыл вӕййы? Ирыстон дӕр, о. Фӕсивӕд хорз куы уӕд Ирыстон дӕр хорз уыди, тыхджын, рӕсугъд. Бӕлвырдӕй йӕ зонӕм, хӕрзчысылӕй дӕ дӕ фыд бакодта уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ. Кафгӕ дӕр кодтай, аивады дӕр уыдтӕ, ӕмӕ стӕй райдыдтай армӕй хӕцын. Дӕ цардвӕндагыл дӕ цы сразӕнгард кодта армӕй хӕцын, ацы спортмӕ бацӕуын? Ростӕй загътат. Мӕ фыд мӕ бакодта спортмӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц. Мӕхи йӕ схъуыды кӕн уыйастӕн спорты. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ басыдтӕн фыццаг. Ноджы ма афтӕмӕй кафгӕ дӕр кодтон. Дыккӕгӕм скъолайы ахуыр кодтон мӕ кафгӕ дӕр уым кодтон. Майамӕ, майа четин. Кӕд нӕм хъусӕд уымӕн дӕр йӕ бонтӕ хорз. Хъусы нӕм бӕгуыдӕр. Кафгӕ дӕр кодтон, хъӕбысӕй дӕр хӕсыдтӕн. Стӕй афтӕ рауадис мӕ мӕ уӕраг гыццыл баджиз дардта. Мӕ иу иу гыццыл рӕстӕг больницӕты бахъуыдтӕн ам нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны Мӕскуы дӕр бирӕ фӕдӕн. Мӕ мын нал гӕнӕн кодтон, нал дӕр кафын. Уыцы рӕстӕг нал дӕр хъӕбысӕй хӕссын. Фӕлӕ уый фӕстӕ стыр сыдтӕн, мӕ афтӕ куыд спорт Орстун адджын, афтӕ гыццыл Ирынмӕ уым уыдтӕн. Афтӕ рауадис мӕ, афтӕ нӕ уыдис мӕ мӕнӕ мӕ уырдӕм фӕндыдис мӕ басыдтӕн, кӕнӕд мӕ бакодтой. Ам нӕхимӕ цыдӕр бӕрӕгбон уыдис, нал ӕй хъуыды кӕнын мӕ ерыстӕгӕндтӕ уыди. Мӕ басыдтӕн, мӕ хӕсгӕ нӕ кодтон, уӕд мӕ фесты. Фӕлӕ джы чи рамбылдта, уый хӕсыдтӕн мӕ. Мӕ гыццыл тыхджындӕр разындтӕн. Ӕз афтӕ рауади мӕ басыдтӕн мӕхӕдӕг, кӕнгӕ мӕ ничи бакодта уымӕ ормӕй хӕстмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис афтӕ фыццаг бонӕй. Мӕ афтӕ баззадтӕн. Зӕдджын нӕ, фӕлӕ дӕсӕм аз. Сослан, дӕ ныхмӕлӕуджытӕй дын ӕппӕты зын кӕимӕ уыд хӕцын? Алкӕимӕ дӕр мын зын хӕсӕн вӕййын байдал. Уӕлдайдӕр ӕз ахӕм спортсмен дӕн, ӕмӕ мӕ хӕстытӕ дӕр уӕззаугонд вӕййын байдауынц. Кӕнӕ тынг тагъд, кӕнӕ та уӕззаугонд вӕййын байдауынц. Тынг арӕх хӕссын байдауын фӕсарӕнты куы вӕййын байдауын ӕд гуырдзиӕгтимӕ. Ну, тыхджын командӕ ис уыдонӕн дӕр. Фӕлӕ Уырысӕн йӕхи мидӕг дӕр тынг зын ӕмбулӕн у. Уырысы чемпионат у тынг тыхджын чемпионат у. Нӕхимӕ дӕр бирӕ ис, Ирыстоны дӕр иуыл хуыздӕр скъолонӕй дӕр, Госдунӕй дӕр, ӕппӕт дунейы дӕр ирон скъола у мӕ нӕхи спортсментӕ дӕр. Уыдонимӕ дӕр зын хӕсӕн вӕййын байдом, афтӕ Уӕрӕсейы чемпионаты дӕр. Афтӕ-джынӕй зӕгъӕм, мӕ уыимӕ ӕнцондӕр, аимӕ зындӕр. Спорты койӕд алкӕимӕ дӕр ӕмхуызон хъӕуы хӕссын, мӕ алкӕимӕ дӕр зын у. Сослан, ӕхсӕнадӕмон турниры ды фыццаг хатт хайад райстай 2014 азы, ӕмӕ нын уый тыххӕй бӕстондӕрӕй куы радзурис. О, йӕ нырма... Нӕ тыхстӕ уӕд нырма ӕрыгон уыдтӕ. О, нырма скъолайы ахуыр кодтон фӕстаг аз. Йӕ фӕуд кодтон скъола. Ӕмӕ афтӕмӕй ацыдтӕн спорты дӕр куыд у алыхуызон иттӕджы ис, куыд фӕзӕгъын байдайынц возрастной группӕтӕ, нырма гыццылтӕ, стӕй гыццыл хистӕр дӕр чи сты. Мӕ уырдӕм куы схызтӕн ӕд уже, уӕд уыдонӕн ахӕм фӕсарӕнтӕм ӕндӕр сын гӕнӕн кӕнын байдау. Мӕ уыдис Европӕйы чемпионат фыццаг хатт ацыдтӕн. Адӕймаг тыхсгӕ дӕр кӕнын байдау, куы нӕ тыхсын байдау, уӕлдайдӕр бирӕ адӕм куы базона, куы дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, дӕхимӕ Ирыстон. Уӕлахизимӕ дӕм куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Стӕй нӕдӕр куы никуы ахӕм ронадзын вӕййын байдау. Мӕнӕ судьятӕ дӕр ӕндӕр ӕвзагыл дзурын байдауынц. Ахӕм ронмӕ куы сӕт хъуамӕ тынг тыхджын ясой, хъуамӕ сӕр тыхджындӕр уой, сӕмӕй рамбулой. Мӕ мӕнӕн йӕд бантыстис. Осӕм дӕр мын бантыстис, мӕ ма рамбулын дӕр. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон мын уыдис, уӕддӕр фыццаг хатт ахӕм ерысты хайад райстон мӕ. Стӕй йӕдӕй фӕстӕмӕ гыццыл ӕнцондӕр уыди адӕймагӕн. Ды архайыс дыууӕ къухӕй дӕр иугъуызон. Ацы спорты хуызы уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у ӕви ӕрмӕстдӕр ды архайыс афтӕ? Алыхуызон ерыстӕ байдомӕ кӕмдӕр гӕнӕн ис мӕ иу къухӕй дӕр ахӕссай, кӕмдӕрты дыууӕ къухӕй хӕсгӕ у. Фӕлӕ нӕ Кӕнӕ ӕвӕццӕгӕн гӕнӕнимӕ дӕ ныхмӕлӕууӕг галиуон уа. О, афтӕ дӕр вӕййын Науи дыууӕ къухӕй чи хӕссы, уым хуызон ахӕмтӕ тынг цъус сты. Кӕнӕ иу къухӕй вӕййын стыхджындӕр, кӕнӕ иннӕмӕй. Мӕнӕн абоны онг уой мӕ дыууӕ дӕр хӕссын. Гали къух гыццыл тыхджындӕр. Сослан, дӕ фыды тыххӕй загътам, уый дӕ бакодта. Дӕ фыццаг къахдзӕф дӕ фыды фӕрцы бакодтай. Спортмӕ цы бынаты ис чемпионы царды мадӕн, ныййарӕг мадӕн? Ну, ӕцӕг ныййарӕг мад канд спортсменӕн нӕ, фӕлӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр, ирон адӕймагӕн дӕр стыр бынат ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз мӕ мадӕн нӕуи дӕр. Афтӕ ма исчи мӕм фарста куы раттын байдайон нӕй дӕр, мӕнӕ уыцы спортивон сӕрды дам дӕ бузныг кӕмӕн фӕнды зӕгъын, кӕнӕ дын дӕ фарсмӕ чи уыди, алы хатт дӕр зӕгъын байдайон стыр бузныг мӕ ныййарджытӕн. Нӕ уыдон ӕцӕг абоны онг ӕнтыстытӕ дӕр нӕ уыдаиккой. Мӕ уӕлдай бузныг дӕр мӕ мадӕн. Мӕнӕ мӕ размӕ дӕр куыд загътон, мӕ раккуырстис, мӕ-иу кодтӕн Мӕскуыйы дӕр, уӕддӕр-иу мӕ мад уыди мӕ фарсмӕ, уый мӕм кастис. Мӕ иу гыццыл рӕстӕг нӕ уыди гӕнӕнимӕ рдӕгоз дӕр уыдыстӕм. Мӕнӕ куыд фӕзӕмбойдон рахо-бахо кодтон мӕ иуылдӕр мӕ мод уыди мӕ форсмӕ. Уый мӕм кастис. Мӕ фыдӕбоньонг дӕр. Гыццыл лӕппу нал дӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ дын дӕ уӕлахизтыл дӕр уымӕй тынгдӕр чи фӕцин кӕны? Уымӕй тынгдӕр ничи. Кӕд мӕ фыд, кӕнӕд мӕ мад, мӕ бон ӕй зӕгъын нӕу, дыууӕ дӕр адджын ӕмхуызон. Дыууӕ дӕр тынг цин кӕнын байдон, ӕхсызгон сын вӕййын байдон. Фыццагдӕр адджын мӕхи тыххӕй. Сослан дӕн ис хутӕ, уыдонӕн ис кӕстӕртӕ, ӕмӕ дӕ бафӕндид, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ мадыфсымӕры фӕдыл спорты дӕсныйад равзарой? Кӕд нӕ, уӕд цӕмӕннӕ? Фӕндид мӕ, ой, фӕндид мӕ, фӕлӕ ачӕн фыццагдӕр адӕймагдзинад мӕнӕ уӕлдӕр лӕууы. Уый тыххӕй мӕ бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййын байдомӕ, олимпийский чемпионтӕ дӕр вӕййын байдомӕ. Мӕнӕ шы горӕтӕй вӕййын байдом, шы хъӕутӕй вӕййын байдом, уым сын гӕнӕ уӕвгӕ сӕ къухтӕ исгӕ дӕр нӕ кӕнын байдом. Мӕ гӕсгӕ фыццагдӕр у спортсменӕн дӕр, мӕ кӕмӕнфӕнд дӕр адӕймагдзинад. Мӕ цӕ хорз адӕм росӕд, Мин кӕд спорты хох уа, уӕд спорты хох, кӕд нӕй, уӕддӕр джидӕй нисӕнӕй. Махӕй уӕлдӕр банысан кодтам, фӕлӕ ӕз уӕддӕр зӕгъдзынӕн, Сослан у амондагур лӕппу ӕмӕ тынг цымыдис кӕнын Сослан. Раджы уа, ӕрӕджы уа, уӕддӕр хъуамӕ бинойнаг ӕркӕнай ӕмӕ цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕвзардзынӕ чызг? Ус хабар дӕр аразын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмбӕлттӕ дӕр мӕм бирӕ ис, ӕмгӕрттӕ дӕр, чи гыццыл хистӕр дӕр, чи кӕстӕр дӕр. Мӕ иу куы зыдтой, афтӕ зындом у бинонтӕ ӕркӕнынад, иу сӕ не мбӕрстон уыдзӕн. Зынӕджы сиз. Фӕлӕ адджын офтӕнчун дӕр нӕу. Мӕнӕн адджын куыд ирон адӕймагӕн куыд лӕппуйӕн офтӕнчун мын нӕу, уый тыххӕй мӕ Иры мӕнӕ бирӕтӕн куыд вӕййын бойдон. Чызгы дӕр роскафын бойдон, кургӕ дӕр эрокӕнын бойдон. Мӕ стӕй хъыгогӕн офтӕ роуӕн бойдон, мӕ хицӕн дӕр ровӕн бойдон. Мӕ мохат дӕр ирон адӕм, уӕздонгонд адӕм стӕм, ӕфсӕрмыгӕнӕг. Мӕ лӕг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ йӕ ныхосӕн дӕр хъумӕ хицау йӕ ныхосӕй дӕр лӕг у. О, мӕ куыд вӕййын бойдо ракурынч мӕ чызгы фӕдыл исчи куы сӕмбойдо, лӕбурджыты уымӕ, уӕд сӕхи дӕр фӕсӕморын бойдонч. Мӕ чызгӕн офтӕуджин, уфтӕуджин смӕсти хъыгогӕн рохисӕ вӕмбойдонч. Мӕ усы къохсӕф, усы хъуыддагмӕ мӕ гӕсгӕ тӕвд сӕрӕй нӕ хъӕуы розын рӕуӕг сӕрӕй, фӕлӕ хъуыдыгӕнгӕ. Ӕз мӕхӕдӕг ӕччен иул тынгдӕр сылгоймаг орзын ахӕм миниуджытӕ ӕмӕ ӕччен хъуамӕ уа уӕздан хъуамӕ уа. Уӕздандзинад у, стӕй сыгъдӕгдзинад. Сыгъдӕгдзинад, куыд ӕй зӕгъон, сыгъдӕгдзинадӕн дыууӕ хуызон гӕнӕн бамбарын. Уды сыгъдӕгдзинад. Уды сыгъдӕгдзинад дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сысордӕй сӕры, сысордӕй сордис. Ахӕм сӕмӕндӕртӕм дӕр кӕсы адджын адӕймаг. Сослан ӕмгар, ӕмбал, хӕлар, ирон лӕппу уыдонӕй цух никуы вӕййы. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст сывзӕрди: куы счемпион дӕ, уӕд дӕм сӕ ахаст фӕивтой? Гӕнӕнимӕ дӕм чидӕр хӕлӕг кодта, гӕнӕнимӕ чидӕр, кӕйдӕр ма фӕндыдис, чидӕр ма демӕ архайдта, ӕмӕ уый дӕр йӕхиуыл куыста, фӕлӕ уӕддӕр стыр ӕлахиз дӕумӕ ӕрхауд. Ӕмӕ дӕм сӕ ахаст фӕивтой ӕви афтӕ ныр дӕр дӕ фарсмӕ лӕууынц ӕмӕ сын стыр ӕхсызгон вӕййы дӕ уӕлахиздзинад? Ахӕм цыдӕртӕ вӕййын байдо, куы нӕ вӕййы. Ӕрмӕст спорты нӕ, фӕлӕ сӕрды дӕр вӕййын байдо, кӕмӕндӕр гыццыл хъыг дӕр вӕййын байдо, кӕмӕндӕр тынг ӕхсызгон. Стӕй ахӕм рӕстӕг уымӕ гӕсгӕ мӕ хорз ӕмбал ссарын дӕр тынг зын у. Чидӕртӕ фӕивын байдау. Ӕмбӕлттӕй ӕмгӕрттӕй нӕ, фӕлӕ афтӕ адӕмӕй мӕ бон у мӕ зӕгъу, мӕ кӕмӕндӕр чидӕртӕ сӕ хъуыды кӕнӕ цейс ныхас фӕивын байдонч ме сырдӕм дӕр. Фӕлӕ мӕ бон мӕнӕн мӕхи сӕ сӕр бӕрзондӕй зӕгъын мӕ ӕз сӕхӕмӕттӕн ахӕмӕй баззадтӕн. Ницы мӕ нӕ фӕивта мӕнмӕ гӕсгӕ. Хуымӕтӕг ирон амондагур лӕппу. Сослан, фӕстӕмӕ мӕ фӕнды ӕрыздӕхын аивадмӕ, кафтмӕ. Кафгӕ дӕр кодтай нӕ горӕты дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы хореографион къорды ӕмӕ нын уый тыххӕй фылдӕр куы зӕгъис. Кафыдтӕн, раззаг ӕссыди мӕ зӕрдӕмӕ дӕр. Стӕй бынтон ӕвзӕр дӕр нӕ кафыдтӕн. Цалдӕр хатт нын адджын концерттӕ дӕр уыдис, куыд ӕй хъуыды кӕнын. Нӕйдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон лӕппу куы кафын байдау, ирон чызг дӕр, уӕлдайдӕр нӕхи ирон кӕфтытӕ рӕсугъд кӕфтытӕ сты. Ссыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Абоны онг дӕр, чи зоны, мӕ кафыдаин. Афтӕ рауади мӕ ныууагътон, фӕлӕ ссыдис мӕ зӕрдӕмӕ тынг. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ ачан хъӕбысхӕстӕй дӕр мын тынгдӕр ссыдис мӕ зӕрдӕмӕ кафын. Уырдӕм ачан зӕрдиагӕй дӕр ссыдтӕн. Сослан, дӕумӕ ныртӕккӕ кӕсынц бирӕ ӕрыгон лӕппутӕ, чи зоны чызджытӕ дӕр, цӕмӕннӕ, ӕмӕ уыдоны дӕр фӕнды, цӕмӕй чемпионтӕ суой фидӕны. Ӕмӕ сын раргом кӕн, дӕумӕ гӕсгӕ спорты бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ кӕуылты ӕнцондӕр схизӕн у, уыцы сусӕгдзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ бирӕтӕ куы фӕззонын байдайынц, ома уый, дам, гуырсӕй тых рахастон ӕмӕ, дам, уымӕн ӕнцондӕр у. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕу. Чи тынгдӕр кусы, чи тынгдӕр фыдӕбон кӕны, уый канд спорты нӕ, фӕлӕ сӕрды дӕр афтӕ у. Бирӕтӕ ӕрбасӕн байдайынц мӕ ӕфсоны сыдӕр бакӕнын байдайынц. Мӕн абон ӕрбасыдтӕн, мӕ фаг у сӕхицӕн цӕмӕй фенцондӕр кӕной. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дӕхи дӕр фӕнда, хъуамӕ сыгъдӕгзӕрдӕимӕ сӕуай. Дӕ тренировкӕтӕм дӕр, кӕд исчи кусгӕ кӕнӕд дӕ куыстмӕ дӕр. Маджар-Дудженис мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтыстытӕ дӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ куы сӕуой, сӕгдӕр дӕ куы фӕнда. Кӕй фӕнды, уымӕн вӕййын байдом мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕй тынгдӕр фӕнды, уый тынгдӕр ӕрхойы. Чи тынгдӕр ӕрхойы, уымӕн та вӕййын байдау усӕнтыст. Дӕумӕ гӕсгӕ, Сослан, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ Ирыстоны, нӕ Хуссар Ирыстоны спорт ӕмткӕй цы ӕмвӕзадыл и? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ Ирыстоны спорт ис тынг бынӕй, растӕй куы зӕгъӕм, уӕд. Ӕвзӕр уавӕры и тынг. Канд ам нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Мӕ уый мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Ирон сывӕллон, ирон адӕймаг уӕвгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ макӕмӕ ма тӕхуды кӕна. Ин ӕз мӕхӕдӕг дӕр хъаст нӕ кӕнын, афтӕ нӕ журын, кӕйдӕр аххос. Ачан ӕмбырд алкӕй аххос дӕр у. Мӕ хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллон макӕмӕ ма тӕхуды кӕна. Уӕлдайдӕр та абоны бон ӕнӕ знагы ном чи хӕссы, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ хуыздӕр сты. Мӕ ачан гыццылӕй хъӕуы нӕ ныффаг кӕны. Ӕмбаргӕ нӕ кӕрӕдзирдӕм, иудзинад. Мӕн Ахӕм цыдӕр куы уӕд спорт дӕр хуыздӕр уыдзӕнис. Ӕз мӕхӕдӕг бирӕ хатт федтон мӕ мӕнӕ сывӕллон у, ерыстӕ дӕр ис, тренертӕ дӕр джиппӕлын байдайынц. Стӕй ӕз мӕхӕдӕг дӕр афтӕ арӕх нӕ вӕййын байдайон мӕ ӕрсидтӕс дӕр рӕстӕгы фӕстӕ мӕ федтой мӕ гӕнӕн и дӕ ныхмӕ росомаджы цыдӕр нуӕзтӕ тӕф дӕр кӕлон, кӕнӕ рохо-бохо кӕны мӕ уый дӕр сӕмӕ кӕмӕндӕр гыццыл ӕнтыстджинад вӕййын байдайы мӕ Йын се ис ӕнтыстджинад, се йын нӕй. Кӕстӕртӕ дӕр кӕсынц мӕ ӕндӕр фӕндагыл ислам байдайынц, ӕвзӕрдӕр фӕндагыл. Мӕ фӕсивӕд дӕр, хъыгагӕн, сӕфы, куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Дуне фондз хатты чемпион Гасситы Сослан ныртӕккӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Ныртӕккӕ росзӕгъгӕ фӕстаг аз, фӕстаг иу азмӕрдӕг мӕ мӕхицӕй мӕ зӕрдӕ нӕ рухс кӕны, уымӕ спорты мидӕг. Ӕддӕр афтӕнчыл нӕ вӕййын байдау, кӕмдӕр гыццыл цыдӕр срисын байдау, цыдӕр нӕ рауайы, адӕймаг куыд стыр кӕны йӕ кары куыд хизы, афтӕ сӕрдмӕ дӕр ӕндӕрхуызон кӕсыс, хъуыдытӕ дӕр ивынц, афтӕ тынг налдӕр уайын байдау ӕдджын. Мӕ Мӕнӕ ма ӕз дӕр ма взонг лӕппу дӕн. Мӕ тыхыл дӕн, хъару мӕм ис, уӕд мӕ мӕ фӕнды мӕ Уӕрӕсейы чемпионат рамбулын. Уый тыххӕй мӕ Уӕрӕсейы чемпионат куы рамбулой, уӕд стӕй уый фӕндӕгтӕ гом кӕны иннӕ ерыстӕм дӕр. Гъемӕ дын ӕй Хуыцау дӕ къухы бафтауӕд. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Фыццагдӕр адджын, уый тыххӕй сӕ нӕ журынмӕ. Рӕсугъд ныхӕстӕ кӕны, сӕгдӕр мӕ зӕрдӕ сисы, уый мӕ фӕнды зӕгъын. Ӕччен цӕмӕй дыууӕ Ирыстон дӕр боивой, Ирӕн тынг ӕвзӕр рӕстӕг у. Фӕйнӕрдыги нын знӕгтӕ ис, сом Хуссары, сӕ Мӕнӕ уыцы иудзинад Ирӕнӕй тынгдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ никуы нӕ хъӕуы. Цӕмӕй адӕм баиуой, сӕ кӕрӕдзи бауарзой. Райсом райхъуылдӕмӕ ӕддӕмӕ хизыс, уӕд ӕвзӕр хъуыдыимӕ нӕ, фӕлӕ хорз хъуыдыимӕ, хорз зӕрдӕимӕ, дзӕбӕхӕй дзур алкӕмӕ дӕр. Ахӕм цыдӕртӕ нын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ нӕ Ирыстон дӕр тыхджындӕр уыдзӕнис. Цӕмӕй фӕсивӕд дӕр дзӕбӕх уой, фыццагдӕр мӕ фӕнды уый лӕппутӕн зӕгъын, уый тыххӕй мӕ хъуымӕ макуы ма рох кӕной кӕсӕй сты. Кӕсӕй сты ирон адӕймаг сухъомӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбаруй. Уый тыххӕй мӕ ӕз афтӕ ӕмбарын мӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ лӕппутӕ, нӕ лӕгтӕ, лӕгты хуызӕттӕ куы уӕд сылгоймаг дӕр уӕздандӕр уыдзӕнис, сыгъдӕгдӕр уыдзӕнис, рӕсугъддӕр уыдзӕнис. Гъемӕ ноджыдӕр ӕнтыстджын у, Сослан, хорз амондтӕ хай, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Цард уӕрдоны цалхау зилы, цардӕн иу ран лӕууӕн нӕй, иу фарс дзы куы уа уӕлейӕ, иннӕ уӕд вӕййы бынӕй. Тулы размӕ царды уӕззау ӕмӕ егъау цалх. Ӕмӕ кӕд не ппӕт дӕр тынг цымыдис кӕнӕм нӕ суинаг рӕстӕджытӕм, уӕддӕр нӕ иу уысм дӕр рох не сты ивгъуыд царды цаутӕ. Уый тыххӕй та нын бӕстон радзурдзӕн историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. Дыууынӕм ӕнус Хуссар Ирыстон ӕртынӕм азты ӕмбис. Советон хицауад уыдис ахӕм ӕгъдау: азы райдиан хъуамӕ исты ног ивындзинӕдтӕ биноныг кодтаиккой. Афтӕ уыдис 1935 аз дӕр. Январы горӕты фӕзындысты радиотӕ. Ну, зӕгъӕн хъӕуы, радиотӕ нӕй дӕр уыдысты хӕдзары, фӕлӕ асхуыд сӕ рахастой ӕддӕмӕ. Мӕ уынгтыл, цӕджындзтыл, хӕдзӕрттыл уыдысты афтӕ репродуктортӕ сӕ хуыдтой, афтӕ уыдысты ӕфсӕйнагӕй мӕ хъуымацӕй саутӕ уыдысты афтӕ къусы хуызӕн. Мӕ уырдыгӕй ныхас кодтой, уырдыгӕй хъуыстис радиойы хабӕрттӕ. Бони куыста ӕртӕ сахаты, фӕлӕ фылдӕр зыдтой Советон Цӕдисы ссӕугӕ хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны ма йӕхи радио нӕ уыдис. Фӕлӕ дӕр уыдис раззагон хъуыддаг. Адӕм разыбос кодтой сӕхуӕдтӕг тарусты, уынгтыл, хӕдзармӕ, куыстмӕ. Мӕ уый рӕстӕджы сӕ бон уыдаиккой, мӕ хъуыстаиккой ног хабӕрттӕ, сӕрсыдис Уӕрӕсе, Советон Цӕдис, Гуырдзыстон ӕмӕ ма арӕнтӕ ӕддейӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы, январы ӕрмӕст ӕз хорздзинад нӕ уыдис, фӕлӕ ма январы мӕнӕ афтӕ схуынгӕ Крещенский Морозы фидар уыдысты, мӕнӕ доныскъӕфӕнтӕ кувӕн бон ӕнудӕсӕм январы. Афтӕ уазал скодта, афтӕ уазал, ахӕм фыдуазал ӕмӕ Леуахи ныссалдис. Уый тынг стӕм хатт уыди ахӕм хабар. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыддагыл цин кодтой фаллаг фарс цӕрджытӕ, уый тыххӕй ма сын ӕхуыд алы хатт дӕр хидмӕ ссӕуын, афтӕ комкоммӕ ахастысты горӕты сӕр Доны сӕрты горӕтмӕ бахӕстысты, сывӕллӕттӕ куы нӕ хъуымӕ кодтой, куы ӕмбырдысты къанкъитыл, фӕлӕ иумиагӕй Цхинвалы сӕрдыл фӕзындис ӕвзӕр адӕми тыххӕй мӕ Леуахи дон куы ныссалд, уӕд ГЭС нал куыста, уый тыххӕй мӕ донӕй куыста, мӕ дон куы ныссалд, уӕд турбина нал куыста. Мӕ иу раджы хӕдзӕрттӕм нал цыди рухс, нал куыстой типограф, нал куыста завод, мӕ дыууӕ къуыри газеттӕ нӕ растысты мӕ хуры. Ис рӕстӕджы ма уӕддӕр хорз хабар дӕр ссыдис январы. Карточкатӕ нал уыдис, хӕлцадон продукттӕ карточкатӕ. Уыдис ахӕм, нӕ фаг кодта кӕрзын, нӕ фаг кодта ссад, нӕ фаг кодта крупатӕ, макъаронтӕ, мӕ сӕвдигӕнӕн балхӕн ӕрмӕстдӕр кӕддӕр мӕ дайт уыцы карточкӕ. Уыдон та дӕттой куыстуӕтты. Мӕ уыдигӕнӕн балхӕнын, зӕгъгӕ, мӕйы мидӕг 10 кило ссад, 3 кило макъаронтӕ, кӕннод ӕндӕр мӕндӕр продукттӕ. Мӕ сӕ аиуварс кодтой январы 1935 азы. Кӕрзын дӕр уыди балхӕнын, састӕ хъуыди сеяз ссад дӕр дӕ бон уыдаид балхӕнын дуканиты, ӕрмӕст ӕм уыдаид хса. Фӕлӕ ма февралы та фӕзынд ӕндӕр кризис. Диссаг уыди, мӕ тамако нал уыди гӕнӕн балхӕнын горӕты. Мӕн абон куыд и магазин талкӕсы дукани дӕр, балхӕнӕнгӕ тамако дӕр, сад дӕр, шарф дӕр, ивӕд уыди тамако балхӕнын ӕрмӕстдӕр хицӕн сӕрмагонд дуканитӕ, кӕд уындысты горӕты дыууӕ. Мафтӕ ссыди февралы мӕ тамако ссарӕн нал уыдис. Ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ зонынц, мӕ бирӕ нӕлгоймаг йӕ бон бафӕраза нӕ хӕрдӕй къуыри дӕр, дыууӕ къуыри дӕр, фӕлӕ нӕ тамако ибон дӕр нӕ бафӕразын бадӕнч. Мӕ мӕсӕс лыуӕй куыд тыхстысты Цхинвалы сӕрджытӕ. Зӕгъын хъӕуы, тамако кӕддӕр уыди ссарын спекулянтты руаджы, фӕлӕ уыдис сусӕгӕй хъуамӕ балхӕдтаис мӕ уӕлдай аргъӕй. Вазорастӕ куы рсӕмбӕлд, адӕм се ргом раздахын бадӕн дӕснытӕ ӕмӕ хингӕнджытӕм. Иу ахӕм лӕг дын уыдис Тыджыты Мускъел, кӕцыйӕн уыди бирӕ фос, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауади ӕмӕ фос рынчын кодтой ӕппынӕдзух. Мӕ сын ницыуал сӕ сӕр зыдта, нал дӕр ын ветеринары хос кодта, нал дӕр йӕхӕдӕг цы хостӕ зыдта, уыдон нал хос кодтой. Мӕ фехъуыста Цхинвалы кӕсӕр дӕсны Окруперидзе Маро, мӕ уымӕн ӕдчыди, мӕ бахатыди, зӕгъгӕ, ашы хорз ус, фехъуыстон ды дӕсны дӕ, мӕ бамбарын кӕн, мӕ фос сӕмӕ скъуыйынч, мӕм сӕмӕ сӕнӕ мын мӕ фӕллой сӕнӕ фылдӕр кӕны. Мӕн зӕрын ус ус афтӕ хинтӕ кодта, кӕлӕнтӕ кодтам афтӕ, дӕ фосыл дам дын чидӕр схинтӕ кодта. Кӕд радтай 100 сомы, уӕд дын уыцы хин сисджынӕн. Ну, куыд зӕгъынӕн, лӕг тыхст лӕг дардыл хъуыды кӕны, рантон у, радта ын ӕхца, стӕр дӕттӕн радта, стӕр дон радта, стӕр кӕрдӕджы талон дам бахӕрын кӕн дӕ фос ӕмӕ дам сӕ къахыл слӕуджысты. Лӕг ацыдис, мӕ иумӕ фӕстӕ йӕ фос иу сӕскъуыдысты. Куы зӕгъынӕн хъӕуы, мӕсты ӕрыздӕхти Цхинвалмӕ, ус усмӕ басти марумӕ, лӕбурӕджы хуызы, сылгоймагӕй куы базыдта, лӕг лӕбурӕг у, дуар сыхгӕдта, Тыджыты лӕг дуар байдыдта хойын, мидӕмӕ тонын, ас усыл уӕлейӕ тӕфтон рауагъта. Мӕ мадӕн ноджы ӕй хъуыдис. Ноджы лӕг тынгдӕр сызнӕт ис, батыдта дуар, хӕдзар мидӕгӕй ныппырх кодта, ус хъӕр кӕнын райдыдта, сыхӕгтӕ ӕртымбыл сты, фӕзырдтой милицӕмӕ, дыууӕ дӕр чахстой мӕ дыууӕ дӕр бафхӕрдтой. Тыджыты лӕг уый тыххӕй мӕ хӕдзар ныппырх кодта мӕ, Маройы той тыххӕй мӕ архайдта, кӕлӕнтӕ мӕ хинтӕ кӕй кодта, уый. Мӕ зӕгъын хъӕуы, советон хицауад уый хъуыддӕгтӕ нӕ барста никӕмӕн, нӕдӕр хингӕнӕг, нӕдӕр кӕлӕнгӕнӕг. Бирӕ хатт афтӕ уыди, сӕ горӕты ӕддӕмӕ дӕр ӕрвыстой. Ахӕм хабар ссыдис Цхинвалы хинты мӕ кӕлӕнты фӕлгӕтты. Зӕгъӕм, хъӕуы дӕр ӕмӕ уӕд адӕм сӕ хъуыды дӕр ивта. Ахӕм инициативӕ уыдис, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хатыдысты, ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ саразой. Ахӕм хорз инициативӕ уыди баст хӕдтӕхджыты арӕзтадимӕ. Ноджы уый хӕдзарджын хицаудмӕ фаг нӕ кодта ӕхсӕвмӕ, афтӕ арӕзта сӕм адӕм сӕхӕдӕг барвӕндон ӕхсадӕттой хицаудӕн сӕмӕ, стӕй хорздзинӕдтӕ аразой. Уыдон нымӕсы ахӕм ӕгъдау уыди, ахӕм инициативӕ сӕм арӕзт цӕуой хӕдтӕхджытӕ, аэроплантӕ адӕмы харзӕй. Афтӕ хъӕу зӕгъынмӕ алчи райгонд нӕ уыдис уыцы хъуыддагыл, уӕддӕр хсӕхсӕу, фӕллой-фӕллой, сӕ фӕнды мидӕггонд дуне дын ма уа. Фӕлӕ афтӕ сарӕзтой, зӕгъгӕ, ахӕм адӕймаг уыди, кӕс-иу газеты фӕрстыл бахӕцыдис йе мбӕлттӕм ӕмӕ уыдон дӕттой ӕхца хорз хъуыддагӕн. Ахӕм уыдис Жабиты Еста, Къуайсайы сӕрӕг, кӕсы бахатыдис Къуайсайы рынчындоны хистӕрмӕ, Георгий Данелиамӕ, ахӕм дохтыр уыдис ӕмӕ уый дӕр хайад райста хӕдтӕхӕгы арӕзтады хъуыддаджы. Ныффыста, зӕгъгӕ, ӕз ахӕм-ахӕм, радтон 100 сомы, ӕмӕ Ирыстоны номӕй хӕдтӕхӕг арӕзт ӕрцӕуа. Мӕ дӕумӕ хатын зынаргъ Данелия, ӕмӕ ды дӕр рывӕрай дӕ бон ссас у уыйас ӕхца. Ин куыд зӕгъын Данелия бакастис мӕ 100 сомӕй фылдӕр ӕвӕрдта, фӕлӕ дарддӕр дӕр хъуыддаг афтӕ ссыди. Дарддӕр та Данелия ныффыста газеты, мӕ бахатыди Цхинвалы дохтыртӕм, семӕ уыдон дӕр ӕвӕрой ӕхсӕм афтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хицауад ӕхца тымбыл кодта. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы ссӕдз ӕхсӕты фӕрсты сарӕзтой дыууӕ хӕдтӕхӕг, сарӕзтой сӕ куыд зӕгъын хъӕуы Мӕскуыйы, фӕлӕ сӕ куы ӕркодтой уымӕ, мӕнӕ уыдон Ирыстоны номӕй арӕзт кӕй ссыдысты ӕви. Ӕфсоз ма зӕгъын хъӕуы ӕмӕ Мӕскуыйы стыр ныхмӕвӕрд уыдис Сталин ӕмӕ Троцкийы астӕу. Тох кодтой партион ӕмвӕзадыл, сӕ хъуыды кӕрӕдзи нӕ бадти. Сталин иухуызон хъуыды кодта, Троцкий иннӕ хуызӕн хъуыды кодта ӕмӕ ныхмӕлӕуд сӕ разы цасдӕр сӕвзӕрди. Сталин фӕуӕлахиз ис ӕмӕ Троцкий арвыстой советон хицауадӕй. Фӕлӕ йӕ иуварс хӕсджытӕ дӕр бирӕ баззадис Ирыстоны уыдоны мӕстӕрмӕ. Иу лӕгмӕ мӕсты куыд сты исты хъуыддаг, уӕд-иу ӕсхуыдтой троцкистмӕ бафхӕрдтой. Мартъийы мӕйы диссаджы хабар, ахӕм ӕнахуыр хабар ссыдис Ленингоры районы Икъота скъолайы. Ахуыргӕнинӕгтӕ райстой мӕнӕ фысджыты литературӕйы чиныг, мӕ куыд ӕзонд, афтӕ Вембойда фыссӕгӕн йӕ разырд, йӕ уас, йӕ биографимӕ Вембойда ныв. Пролетарон фысджытӕ, советон фысджытӕ. Мӕ уыдон райстой, мӕ сын нынныв кодтой сыкъатӕ, рихитӕ сын нынныв кодтой, боцъотӕ сын нынныв кодтой, мӕ гӕмӕхсӕр чи уыдис, стӕй фысджытӕ ууыл та бафтыдтой хъуынтӕ. Уый банымадтой скъола ахуыргӕнджытӕ стыр знаггадыл, уый хъуыддаг, уый хабар айхъуысти дардыл. Мӕ хъуымӕсвӕдтӕ бафхӕрдтой, куы фӕуыдысты ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕхсӕз лӕппуйы, мӕ сӕрмӕст арвыстой скъолайы. Ноджы мой хатт дзурын, нымонӕвдис ӕртын ӕвдӕм аз мӕ ӕнчоне айвӕрстысты. Фӕддӕр сӕ банымадтой сывӕллӕтты троцкистытыл, гыццыл сабит. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Ныр та экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Цӕй ӕмӕ иумӕ бакӕсӕм мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Ай у мӕ мӕлӕты таурӕгъ. Сабыр, хъӕлдзӕг таурӕгъ у, раст зӕгъгӕйӕ, мӕн тыххӕй дӕр нӕу. Ацы таурӕгъ у иу чызджы, Рапунцель кӕй хонынц. Нӕ таурӕгъ райдайы хурӕй. Кӕддӕр, рагон заманы, уӕларвӕй ӕрхауди хуры ӕртах. Ӕмӕ уыцы гыццыл ӕртахӕй разади диссаджы сыгъзӕрин дидинӕг. Уыдис ӕм иу заманӕй миниуӕг цӕфты ӕмӕ рынчынты дзӕбӕх кӕнын. О, уынут ацы зӕронд усы? Бахъуыды йӕ кӕнут, арӕх ма йӕ уындзыстӕм. Цӕвиттон, ивгъуыдтой ӕнустӕ, ӕмӕ ацы раны цур фӕзынди паддзахад. Йӕ сӕрдартӕ уыдысты паддзах ӕмӕ йӕ ус. Усӕн тагъд хъуамӕ райгуырдаид сывӕллон, фӕлӕ фӕрынчын и. Тынг фӕрынчын и. Ахӕм афон райдайынц адӕм агурын ӕвдадзы хос, мах таурӕгъы та сыгъзӕрин дидинӕг. Мӕнӕ, нӕ уын дзырдтон арӕхӕй уындзыстӕм, дидинӕг раттыны бӕсты ацы сылгоймаг йӕ ном Готель бамбӕхста йӕ, цӕмӕй ӕвзонг уа ӕдзухдӕр. Ӕмӕ йӕ уымӕн хъуыди ӕрмӕст азарын. Хуры ирдгӕ тын, тар ссар фӕндаг. Курын, раздах мын, цӕмӕ бӕллын мондаг. Бӕллын мондаг. Бамбӕрстат нӕ, заргӕ йын кӕны ӕмӕ февзонг вӕййы. Ссардтам! Сыгъзӕрин дидинӕг паддзахы усы адзӕбӕх кодта. Ӕмӕ райгуырди ӕхсин, ӕнӕниз чызг сыгъзӕрин дзыккутимӕ. Ӕз уын ӕй бацамонон, йӕ ном Рапунцель. Сывӕллоны райгуырды номыл паддзах ӕмӕ йӕ ус арвыстой уӕларвмӕ судзгӕ цырагъ. Уый уыди фарны уысм. Фӕлӕ тагъд фӕци. Flower, gleam and glow. Let your power shine. Make the clock Готель галуанмӕ бахызти, аскъӕфта сывӕллоны ӕмӕ виппайды ӕрбайсӕфт. Бирӕ фӕагуырдтой ӕхсины, фӕлӕ йӕ не ссардтой, ӕмӕ хъӕды тӕрфы сусӕг мӕсыджы хъомылӕй кодта Готель йӕхи сывӕллонау. Готель ссардта йӕхицӕн ног сыгъзӕрин дидинӕг, фӕлӕ йӕ ацы хатт тынг хъахъхъӕдта. Ӕдде бирӕ фыдракӕндтӕ цӕуы, уым цӕрынц фыд-зонд, мӕнгард адӕм. Ам та ӕдас ран у дӕуӕн. Ӕмбарыс, хъӕбул? О, нана. Фӕлӕ мӕсыджы къултӕ нӕ бамбӕхстой алцыдӕр. Алы аз ӕхсины гуырӕнбоны паддзах ӕмӕ йӕ ус ӕрвыстой уӕларвмӕ дунейы цырӕгътӕ. Сӕ уарзон сывӕллоны раздӕхтмӕ ӕнхъӕлмӕгӕсгӕйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Паскаль ам нӕй, ӕндӕр ран ӕмбӕхсы. Картон! Дыууын дыууӕ ӕз ӕмбулын. 45-мӕ хъазӕм. Хорз, уӕдӕ дӕу цы фӕнды? На-а, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы. Стӕй ам дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, дӕуӕн дӕр. Цӕй-ма, Паскаль, афтӕ ӕвзӕр нӕу ам махӕн. Авдыл ӕдзухдӕр райсомӕй сыстын. Амӕрзын астӕрд. Ӕхсын, ӕфснайын. Асӕрфын рыг. Бакӕсын чиныг. Цӕгъдын, бийын, фыцын. Фӕлӕ нӕ зонын, кӕд райдайдзӕн ме ӕцӕг цард. Сихоры фӕстӕ хъазын, фыцын хӕринаг. Бирӕ хъуыддӕгтӕ саразын иу бонмӕ. Фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд райдайдзӕн ме ӕцӕг цард. Райсом та ногӕй цырӕгътӕ зындзысты. Уымӕн ӕмӕ алы аз фӕзынынц мӕгуырӕн боны. Куыд ӕй базонон? Цӕмӕ сӕм бӕллын? Иу аз хистӕр фӕдӕн. Кӕд мӕ цард аивид. Mother might just let me go. Ахӕм уындыл тагъд сахуыр уыдаин. Райдер, цом. О, фӕлӕуу, сахуыр дӕн. Галуан мӕ хъӕуы. Хъуыддаг куы рауайа, уӕд балхӕндзынӕн галуан. Хайр. Бузныг. Мӕхи галуаны куыд аивудзӕни, уый цас хабӕрттӕ рацыд, афтӕмӕй та аст сахат йеддӕмӕ нӕ лӕууы. Лӕппутӕ, ай тынг стыр бон. Цӕй, абон тынг стыр бон у, Паскаль. Абон хъуамӕ скӕнон уыцы хъуыддаг, зӕгъдзынӕн ын. Афӕлварӕм. Зонын, зонын. Бамбӕхс, фендзӕни дӕ. Фезгъорын, нана! Дӕ бон хорз, ӕгас цу. Рапунцель, куыд дын рауайы афтӕ алы бон? Ӕмӕ ӕдзухдӕр иттӕг хорз. Афтӕ ӕнцон куы нӕу, мӕ хӕлар. О, афтӕ зын нӕу. Уӕдӕ цӕмӕн афтӕ ӕрӕгмӕ? Хынджылӕг кӕнын. Цӕй, ницы кӕнын. Нана, куыд зоныс, райсом тынг стыр бон у. Райсом мӕ... Рапунцель, бакӕс-ма айдӕнмӕ. Уыныс, цахӕм рӕсугъд гуырвидау сӕвзонг чызг лӕууы дӕ цуры. Хынджылӕг кӕнын дӕ зӕрдӕмӕ ма ис. Хорз, цӕвиттон зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, райсом мӕнӕн... Рапунцель, нана афтӕ тынг бафӕллади. Азар уал мын хъӕбул. Ау, ӕнцонӕй, нана! Хуры иргӕттын, тары сӕрфӕндаг, курын раздӕх мын цӕмӕ бӕллын мондаг, цӕфтӕ сдзӕбӕх кӕн, царды бафтау рухс, курын раздӕх мын цӕмӕ бӕллын мондаг. Рапунцель! Нана, куыд дын дзырдтон, райсом тынг стыр бон у, ды та дзуапп нӕ радтай. Афтӕмӕй райсом мӕ гуырӕн бон у. Та-да! Нӕ-нӕ-нӕ, фӕлӕуу. Хорз ӕй хъуыды кӕнын, дӕ гуырӕн бон уыди фарон. Гуырӕн бон уымӕн дзӕбӕх у, ӕмӕ алы аз вӕййы. Нана, 18 азы мыл цӕудзӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Тынг мӕ фӕнды мӕ гуырӕн бонмӕ. Раззагӕй ӕрмӕст ацы гуырӕн бон фӕлӕ. Рапунцель, ӕгъгъӕд у бӕр-бӕр кӕнын. Нӕ йӕ зонд нӕ уарзын, уый ла-ла-ла-ла-ла, мӕсты кӕнын, хынджылӕг кӕнын. Ды мӕ сыгъзӕрин дӕ, бирӕ дӕ уарзын, мӕ хӕлар. Ах, тынг мӕ фӕнды цырӕгътӕ фенын. Цы? Оу, афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ мӕ цырӕгътӕм кӕсынмӕ акӕндзынӕ. Ома стъалытӕ? Стъалытӕ не сты. Стъалытӕ ныв кодтон, уыдон ӕнцад лӕууынц. Ацы цырӕгътӕ та судзынц алы аз мӕ гуырӕн боны. Ӕрмӕст мӕ гуырӕн боны. Ӕмӕ нӕ зонын, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕ номыл сты. Хъуамӕ сӕ фенон, нана, рудзынгӕй нӕ, фӕлӕ хӕстӕгмӕ. Хъуамӕ базонон, кӕцӕй сты. Ардыгӕй дӕр ацӕуын фӕнды? Рапунцель. Хъӕбул, ахӕм ахстиаг не сты. Дӕ цард халынмӕ цӕмӕ хъавыс? Зоныс дӕхӕдӕг, цӕмӕн стӕм мӕсыджы. Ӕрмӕстдӕр мемӕ ам ӕдас раны уыдзынӕ. Зыдтон, ӕрцӕудзӕн ацы бон. Цъиу сӕрибармӕ тырны. Фӕлӕ хъӕуы фӕлӕууын, бауырнӕд дӕ. Нана зондджындӕр у. Нана зондджындӕр у, хъусгӕ кӕн дӕ мадмӕ, тынг тӕссаг у уым ӕддейы. Нана зондджындӕр у, сайгӕ дӕ нӕ кӕнын, зонын ӕз бӕллӕх уыдзӕн. Хъӕддӕгтӕ, лӕгмартӕ, кӕнӕ пыхсдудзитӕ, абырджытӕ, емынӕ, кӕлмытӕ, сыстытӕ, стӕй лӕгхор лӕппу, ӕрлӕуу, мӕ зӕрдӕ схӕццӕ. Нана ами, нана уыдзӕн демӕ, мемӕ уыдзынӕ тыхджын. Иу фарс драмӕ, хъус дӕ мадмӕ. Нана зондджын у. Нана зондджын у, ӕз дӕуыл куы тыхсын. Фесӕфдзынӕ иунӕгӕй, ауӕрд дӕ къӕхтыл, нанайы дидинӕг. Иу бон дӕр нӕ фӕцӕрдзынӕ. Ӕнӕмбаргӕ дӕ нанайы дидинӕг. Алкӕуыл дӕр ӕууӕндыс, ӕз ӕй зонын, тагъд ды снард уыдзынӕ. Уарзгӕ йӕ зӕгъын дӕуӕн, нана бамбардзӕн, ӕрсабыр дӕ кӕндзӕн. Йемӕ у ӕрмӕст ӕдас. Рапунцель. Цы? Ды никуы рацӕудзынӕ ардыгӕй. Хъусыс? О, нана! Бирӕ дӕ уарзын, мӕ хъӕбул. Ӕз та фылдӕр. Ӕз та ноджы фылдӕр. Нана бамбардзӕн, ӕрсабыр дӕ кӕндзӕн. Йемӕ у ӕрмӕст дӕс. Тагъд уыдзынӕн, дидинӕг! Ам уыдзынӕн. Цы? Нӕ, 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 уый та куыд, уый та куыд у, мӕнӕ бӕллӕх, мӕнӕ бӕллӕх! Ау, мӕ фындз ахӕм у? Цы уӕлдай у? Хм, дӕуӕн ӕнцон у афтӕ дзурын. Сымах хорз рауадыстут. Хорз, сыппарут мӕн, стас махыл схӕцдзынӕн. Раздӕр уал хызын ӕри. Не хсӕн цытӕ уыди уыдоны фӕстӕ, ӕууӕндгӕ мыл нӕ кӕнут? Бабын стӕм. Эй, лӕппу, фӕкӕс нӕм. Хатыр, къухтӕ не вдӕлынц. Цы? Хызын раздахут, цыфӕнды хуызы. О, дӕ бӕрзонддзинад! Ныр мах у Максимус. Рӕвдздӕр, магуса, размӕ! Нӕ, нӕ, сабыр, ӕгъгъӕд, радтай, ӕрийӕ, ӕгъгъӕд ӕрийӕ. Кӕдӕй уӕдӕй нӕхӕдӕг стӕм. Хорз, хорз. Сӕхгӕдтон ӕй. Сӕхгӕдтон ӕй. Ме скъаппы йӕ сӕхгӕдтон! Уӕдӕ ныхмӕ фӕлӕууын мӕ бон нӕу, нана? Цӕй, уый мӕ Тебӕйӕн зӕгъ. Фӕтӕхын, нана. Сюрприз мӕм ис дӕуӕн. Мӕнмӕ дӕр. Зонын ӕй, мӕнон стырдӕр у. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъин. Уырыдзы балхӕдтон, ӕнгузтимӕ хъырхуыпп скӕндзыстӕм. Куыд уарзыс, ахӕм. Сюрприз! О, нана, цыдӕр дын хъуамӕ зӕгъон. Ох, Рапунцель, нӕ йӕ зоныс, нӕ уарзын загъд кӕнын. Уӕлдайдӕр та мӕ аххос куы нӕ вӕййы, уӕд. Нана, ӕз бирӕ фӕхъуыды кодтон дӕ ныхӕстыл. Стъалыты кой нӕ кӕнӕм, нӕ? Цырӕгъты, ӕз дын уый зӕгъынмӕ хъавын. Загътон, ууыл нал дзурдзыстӕм, хъӕбул. Нана, ӕз ӕрмӕст зӕгъынмӕ хъавын. Ды нхъӕлыс, ныхмӕ фӕлӕууын мӕ бон нӕу. Дидинӕгӕзӕй бӕлвырд зонын афтӕ кӕй у. Ратт мын ӕрмӕст. Фӕци ацы ныхас. Бауырнӕд дӕ, зонын ӕй мӕ бон. Рапунцель! Цӕй-ма, нана! Ферох кӕн цырӕгътӕ, Рапунцель! Ды никуы рацӕудзынӕ ардыгӕй, никуы! Афтӕ уайы, ныр ӕз ӕвзӕр дӕн. Ӕз ӕрмӕст зӕгъынмӕ хъавын, ӕрхъуыды кодтон, цыма хъӕуы гуырӕнбонмӕ. Циу, цы дӕ хъӕуы? Ног ахорӕн. Урс дидинджытӕй. Айразмӕ мын ӕй балӕвар кодтай. Уыдонмӕ дард цӕуын куы хъӕуы, Рапунцель, ӕнӕхъӕн ӕртӕ боны. Афтӕ ахъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ тынгдӕр хъӕуы стъалытӕй. Нӕ тӕрсыс уыйбӕрц рӕстӕг иунӕгӕй уӕвын? Ам ӕдас ран у мӕнӕн. Куыд мӕ бон уа, афтӕ тагъд уыдзынӕн. Бирӕ дӕ уарзын, дидинӕг. Ӕз фылдӕр. Ӕз та ноджы фылдӕр. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацы азӕй уӕ фидӕн. Ноджыдӕр уӕ ног азы хорзӕх уӕд! Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.